Munyengo imene ikuonetsa kuti kuli mvumbi komanso mvula yapatali tikulandireni mu programu yathu ya Ndale mbuyomo ya tsiku la lero imene tikupitirira kukamba nkhani yokhuza Ndale mbuyomo koma zokhuza ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi. Mkatikati mwa kuzukuta, kusakasaka, kuunguza tapeza tafikira pa gawo lija limene kunali anyamataja ma Young Democrats. Mthokoze mzanga Evans Matola yemwe anali pano sabata yatha yemwe atiwunikira nkhani zina zokhuza programu ya Ndale mbuyomo. Tili naye historian John Gunde yemwe ndithu akhale akupitiriza nafe kukambirana nkhani zimene zikulandireni mtsogolera. Mthokoze kwambiri kwambiri. Ma Young Democrats sabata yatha tinaona ndithu kuti amagwira ntchito monga akuchipani, monga mmene amachitira amene ali onse. Panali mavuto ena ali onse amene anayamba kuoneka amene mwina mukwadziwa kuti ngakhale amagwira ntchito zina ndi zina zimaoneka kuti izizizi zochokera ku department ya Chinyamata mu ulamuliro wa Bakili. Panali zambiri ndithu zimene zimachitika. Makamaka mbiri nkhani imene mavuta ndi intimidation ya anthu amene akuchokera ku kapena kuti amene from the opposition. Akaona kuti mwina awa akuoneka kuti sakugwirizana ndi zimene boma likunena ngakhale so anthu akalankhula motsutsana ndi boma pa zinthu zina. Anyamata ambiri amene wanda amene apeza kuti amafuna kutsopana kuti adzilimbana ndi anthu ngati amenewo. Kunali zitsanzo zambiri zimene anthu ena ngakhale kukhabidwa kumene ngakhale so kumenyedwa kumene chifukwa chona kuti anthu akusiyana maganizo pa nkhani pa Ndale. Ndi zimene zizi ndi zimene pang'ono ndi pang'ono zinkaonetsa kuti zayamba kuyimpitsa mbiri ya democracy m'Malawi muno komanso zayamba kuyimpitsa mbiri ya utsogoleri wa Dr. Bakili Muluzi. Do we have quick examples zimene zinachitika zimene mwina historically zilipo zokhuza ma Young Democrats mu UDF? Generally kwambiri timangoona kuti mmene amachitira ngati pa misonkhano kumenya anthu osalakwa komanso ngakhale kuti misonkhano ikamachitika mmene amachitira zinthu zawo koma kuti mwina tipeke nonso ya chitsanzo chimodzi that one it's something that is too sensitive. Ndiye koma kuti tinene kuti kwambiri mena amachita anthu ambiri akudziwa kuti kumenya anthu amene akuoneka kuti ndi osemphana maganizo mkaganizidwe ndi zimene zimaoneka kuti ndi zitsanzo chifukwa nthawi zambiri sizokhazo even ngakhale muzipani zambiri timaona achinyamata ambiri akuchitira nkhanza anthu amene akuoneka kuti akusemphana maganizo mkwandale kapena mukaganizidwe mmakama kunkhani ya Ndale. Ndi zimene zindi zimene kwambiri mmene nafotokozera kuti zimaoneka kuti pang'ono ndi pang'ono zikuyipitsa mbiri ya chipani cha United Democratic Front komanso zikuyipitsa mbiri ya democracy mdziko muno. Mukumbukire ona kuti mmene kunkachitika kampeni yona kuti tikufuna matipati mdziko muno unali kagulu kena kamene kanali kochokera ku chipani cha Malawi Congress Party by that time kamene kamanena kuti ife sitikufuna kuti matipati mdziko muno chifukwa matipati ni nkhondo. Ndipo ena mwa iwo ndithu anali ngati malemu a Charles Kamprusa ochokera ku chipani cha Malawi Congress Party ndi anthu ena amene amanenetsa ndithu popanga defend ulamuliro wa Dr. Banda kuna kuti ayi musalole kuti muno muli matipati kwa matipati ni nkhondo. Nde anthu be chifukwa chotopa ndi ulamuliro wa Dr. Banda amati ayi kandi nkhondo tikayona kuti konko. Ndi dziko tatenga lapita m'manja mwa Dr. Bakili Muluzi talandira matipati tsopano 94, 95, 96, 97, 98 zinthu zikuona kuti zikuyenda bwino ndithu kuti nkhondo amene naija sikuoneka koma tsopano kumapetopeto makamati zinthu mu second term ndimene inaonetsa kuna kuti I think mwina nkhondo ija siyadze polopolo ya koma zimene akupanga anyamata chabwino mwina generally poti mwakambapo za second term generally mutha kunena kuti first term ya Dr. Bakili Muluzi inali yotani? First term ya Dr. Bakili Muluzi bwana it was
the most perfect. Okay. I'm telling you. Okay. Chifukwa zambiri zimene analonjeza kuti azipanga mu nthawi ya campaign anazipanga. Okay. Analonjeza nkhani yokhudza free primary education. Ndipo ku nthawi yoyamba kumalawi kwathu kuno patapita zaka zambiri ana sukulu anaonetsa kuti sukulu ija sakulipiranso. Ndipo gulu lambiri la wanthu adaonetsa kuna kuti adayamba kamene gulu lambiri amakolo linayamba kutumiza makolo awo ku sukulu. Makolo amene amakaneka kulipira school fees ana ndithu anaona kuti makolo anayamba kutumiza ana ku sukulu chifukwa amadziwa kuti ku sukulu kuja sakatana kuti sakalipira. So nkhani iyo khuza ma young democrats kuti anayamba kumakhangata kupanga kumavuta yoncho chipani chidayankhulapo mwina kuletsa kuti zochitika zisachitike yoncho. Mukuonetsetsa mmene zimayendera mbiri ya ndale zathu kumalawi kuno mudzapeza unawo kuti nthawi zambiri muzipani zambiri mukamachitika zinthu zimene anthu ena ngati dziko sakusangalala nazo mwina ngati kuzunza anthu ena kumenya anthu ena amene akone mukusemphana maganizo chipani nthawi zambiri chimakonda kupanga shield achinyamata aja. Okay. Nde izizi sikuti ndi pano iyayi ngakhale nthawi imeneyo zimaonetsa kuti ngakhale achinyamata amaoneka kuti amba kupanga kakhalidwe kosakhala bwino kamene anthu ambiri mdziko muna kudandaula zimene zija zinapangitsa kuti anthu chipani chisamalankhulepo kanthu. Okay. Mudzaona kuti ngati mwakhala mukutsatira amene ndale zimakhale mudziwuzana kuti pakachitika kenaka kuti mwina munthu wina wamenyedwa ndi kagulu ka chipani kwafunsa chipani amanena kuti ife amenewo sitikwadziwa. Komanso mwina anangobwereka mwina ma-t-shirt achipani chathu ndikukhanga kuti ndi ifeyo kukhanga tife. Nde zimachitika zimene zimakhala mukupanga zinthu kuti mufuna muteteze anyamata anu aja zioneke ngati kuti mukuchita zija ndi kamene zikhanga simunapange kanthu pamene zinthu zozitani kuti zachitika. Nde simudziwa kuti nthawi zambiri mukamatero mmakhala kuti pang'ono ndi pang'ono mukuyipitsa mbiri ya chipanicho. Nditibwererenso kufunso limene ndafunsa poyambira paja kuti term ya Bakili yoyambirira inali yotani? Term ya Dr. Bakili Muluzi inali term yabwino yopambana kwa basi. Chifukwa ndi mmene anthu anayamba kumanjoya kuti tikani democracy tinkayifuna ichi imakoma motere. Chifukwa zinthu zimene anthu samakwanitsa kuzipeza samakwanitsa kuti akhozokhala nazo ngakhale kuti kuthekera kwa zinthu zowali nako kunamba kuoneka kuti zinthu zija amba kukhala nazo. Chitsanzo timaona anthu tsopano amba kukhala ndi ma TV m'manyumba. Ngakhale mamangedwe a nyumba anthu samakhalanso ndi mantha. Anthu amatha kumanga nyumba kakhale paphiri kapena kumanga nyumba ya makono. Anthu amaloledwa kukhala ndi galimoto lapamwamba ngakhale ilodula kumene. Kodi mu nthawi ya Kamuzu kumanga nyumba paphiri inali vuto? Kumanga nyumba yapamwamba yoti wayimanga paphiri zimenezozo zinali ngati kuti tsopano ukhala ngati iweyo afuna udzipikisana ndi wina wake tsopano. Makamaka mtsogoleri wa dziko. Nde zotero kamangidwe ka manyumba komanso machidwe anthu chitukuko cha anthu it was restricted. Pali zinthu zina zimene anthu simene kuti mukhale nazo zimene kukhala ndi mtsogoleri wa dziko kapena mwina akuluakulu a chipani kapena akuluakulu a mboma. Nde ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi anthu anamba kumakhala tinamba kuona mu nthawi imene for the first time anthu kumakhala ndi galimoto la mpanda denga. Tinaona kuyambira anthu akumakhala ndi galimoto la 6 doors. Tikumbukira nthawi imeneyo James Makhumula anali mmodzi mwa Malawi oyambirira kukhala ndi galimoto la 6 doors. Kusonyeza kuti chitukuko chikupita patsogolo ndithu anthu tamba kumafananako ndi mmene anzathu amakhalira ku Europe ku America kandi kuti ndithu Amalawi zimaona kuti tamba kupita patsogolo. Ndifake koyambirira mu 1998 tinadzaona kuti kwabwera tsopano dziko la Malawi pambali poti ndi radio imodzi ya MBC tsopano kwabweranso wireless yachiwiri which is MBC Radio 2. Sipanatenge nthawi imene timadzaona tsopano takha ndi television yoyambirira wireless yakanema mdziko muno that is akuitcha kuti TVM nthawi imeneyo. Timaona ndithu kuti dziko lamba kupita patsogolo tamba kuti anthu ayamba kumasuka inde ngakhale so umoyo kamene kuti the social life of the people that is mavalidwe ambaso kusintha makamaka kwa anthu amene alazimayi. Nthawi imene Kamuzu nzimayi samaloledwa kuvala trouser. Koma chifukwa cha ufulu wa democracy omwe unabwera tinaona azimayi kuvala ma trouser ngakhale kuvala ma miniskirt kumene zinali zinthu zona kuti anthu tamba kutukuka ngakhale kuti so anthu ena amaonetsana kuti anazana kuti chifukwa amachitenga kuti mwina ati chikhalidwe chathu chechi Malawi sizilolaizi. Timaona ma incident ona kuti mwina zimayi wavala ka miniskirt kapena ngakhale trouser imene
anthu ena nkumamukuwiza ngati misika ikulu ngati mwina msika wa Ulamuliro ngwemo kapena mulimbi mblantamu kuona nzimayo vala mene sketi koma pyo zinkaoneka zachilendo ndimazoona zimaoneka zachilendo ndithu koma tikamati ufulu wa democracy mwanjira ina unkatanthauza kuti munthu akhoza kuvala chimene akuchiona kuti ichichi ndikavala kodi nthawi imenenso ndipeti namba kuona ma cell phone kuti anthu ayamba kumatamanga ngati ma zina mwazi tuko zimene zinabwera ndi zimenezo tinaona ndithu ma cell phone kunali chidina choyambirira ngati sakulakwitsa mati Nokia kamati C11 ngati sakulakwitsa dzina chairiyo chine chake ukachika papa munthu chifoni cholemedwa ndithu kuti ulambayo wa trouser khalimba ndi zimaoneka zapakono ndi mutino tikamakamba za ma smartphone amene tili nawo panopa tikuchokera ku zimene Dr. Bakili Muluzi anatithandizira kuti zibwere mdziko muno titangolandira ufulu wa democracy. Nchifukwa chani dziko la Malawi linapita kukapanga chisankho mu 1999? Dziko la Malawi linapita kukapanga chisankho mu 1999 chifukwa constitution yathu inkafotokoza kuti metabweretsa ufulu wa democracy ndiye kuti president amene wasankhidwa masankho wa 1994 amene sakhalanso amuyanga limene zinali mbuyo ndiye kuti mmene zatelomo zikutanthauza kuti president aliyense adzipatsidwa zaka 5 kuti ayendetse dziko lino ndiye timatengera constitution yathu ikuti chani ndi chifukwa chake mu 1994 ofika mu 1999 timayenera kuti Amalawi apitenso akasankhe mtsogoleri wa dziko amene iwo akumfuna kuti ndi uti ndipo tengera ndi mmene Dr. Bakili Muluzi anayendetsera dziko lino anthu ayamba kusangala ndi ufulu wa democracy anthu ayamba mavalidwe madyedwe ngakhalenso malankhulidwe nthawi imeneyo timanena kuti inde Dr. Bakili Muluzi mwina mu second term zinthu zinadzayamba kukhala ngati zayamba kusokonekera koma timaona anthu akunyoza Dr. Bakili Muluzi mu first term koma palibe amene amamangidwa chifukwa choti alankhula zonyoza Dr. Bakili Muluzi chifukwa inali ngati mbali imodzi ya freedom of expression nde masankho a 1999 anachitika funa kuti constitution yathu imatiuzana kuti president atumike zaka zokwana 5 ndipo tengera ndi mmene Dr. Bakili Muluzi analamulira dziko lino that is from 1994 ndiye kuti masankho ena amene achitike mu 1999 masankho adachitika Bakili anawinanso ndipo kupambana kwawo kunali kwa mphamvu kuposanso mene anapambanira masankho a 1994 for 1994 anapeza between 46 to 47% pamene masankho a 1999 it was over 60% kusonyeza kuti anthu ambiri anakhutitsidwa kuti yayi tizimanga chonchi tikafuna ife ndi ndizi ndipo mtsogoleri amene tikufuna kuti apitilize zimene tazionazo ndi ameneyo talowa second term ndi zitopotopo ziti tsopano zimene zinamba kuoneka kuti watukhangati kuti zinthu tsopano khangati zamba kukhota 1999 kudzafika mu 2004 ni nthawi imene tinayamba kuona kuti zikukhala ngati kukagulu kwambiri ka anthu kayamba kutopa ndi ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi kwambiri nkhani imene makamba ya ma young democrats ngati ma young democrats anayamba kuzunza kwambiri kuzunza kwenikweni inali tsopano second term imene akafuna kumenya munthu analibenso manyazi komanso anthu anayamba kutopa ndi mwina mmene boma nkhani yokhudza katangale mmene anakutira dziko lino komanso nkhani imene inavuta ndi zotsatira zimene zinabwera kwambiri zimene zinachitika mu first term makamaka nkhani ya privatization for privatization ija cholinga chake imafuna ipange solve mavuto amene amakhalapo nkhani yona kuti at least makampani ena akhale m'manja mwa anthu koma vuto la privatization silina solve mavuto akusowa ntchito mdziko muno chifukwa anthu ambiri chigulu chambiri cha anthu chinapezeka kuti sichili pa ntchito chachosedwa ntchito ku makampani amene tsopano anali m'manja mwa boma akupita m'manja mwa private sector ndengati kampaniyo ya bomayo inali ndi anthu tungoyereka itsanzo kuti inali ndi anthu okwana 1000 amene wagula yapita ku private sector amayena kuti ine anthu 1000 andichulukira singathe kuakwanitsa kwasunga ndi bwino kuchitika retrenchment ndimene anthu ena tsopano amachotsedwa ntchito kampani
imatha kusankha kuti ine ndikhala ndi anthu okwana 300 meaning to say anthu 700 amakhala kuti apita ku ulova ndi mavuto amene anapakuvuta tsopano ndi aulova komanso chifukwa cha zimenezi umbanda unafika pachabe chifukwa nkhani zokhudza kusompholedwa foni munthu foni likukhutu ukapita mulimbi muti umangozindikira munthu wakusomphola foni yapita umbava opisana mmatumba unafika pachabe chifukwa mavuto amabwera ifo yona kuti one anthu ena nkhani zakusowa kwa ntchito zinafika pena pake ndi chifukwa chosowa zochita anthu tsopano mwina chochita china kuti mwina tizingolowa yongonjola anthu enayi kuti tipeze kuti tithandizike ndi mavuto aumbanda kupita patsogolo komanso chitetezo cha dziko lino makamaka nkhani akuba mmakomo chinafika pachabe ndi second term yomweyi imene tinaonapo anthu akuba ngakhale kuba kwa mmabanki ndi second term imene tinaona mwina magulu ngati Gulamu china Macholowe ndi anthu ena ankadzaoneka mu nthawi ya ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi ndi chimene chimadabwitsa kwambiri nchonena kuti ngakhale umbanda umafika poyipitsitsa penipeni zimaonetsa kuti ma department ena aboma amene amathandizira kubwetsa chitetezo dziko ngati ku polisi zinkaoneka kuti mwina amakanika kulimbana ndi khedwe la umbanda limene afika povuta chifukwa mmene afotokozera kuna kuti nkhani zokuba mmabanki sizinali nkhani zoti zachitika liti umangozindikira kuti kumabanki yakuti kumabanki yakuti masanasananso anthu akuba mwina panopo zangozizira pang'ono koma munthu imeneyoyo zinali zondo zafika pena pake ndi sitikudziwa kuti kunali kulephera kwa bomako kapena kuti anthu kunali kusamvetsetsa kuti tikamati ufulu wa democracy ndi chani ndi zimenezi zimaoneka kuti mavuto a mu second term awa ndi mavuto ambirinso amene mukaonetsetsa ndale zathu mautsogoleri ambiri amakonda kulephera mu second term mwina chifukwa chotayirira kuti ife tafika apa chifukwa ndinafotokoza apona kuti mmene timafika second term zinkamba kuonetsa kunena kuti ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi wafika ponena kuti zikuonetsanso kuti palibenso wina amene angalamulire dziko likupatula iwo ndipo akuluakulu ena amuchipani ankafika saizi yomwe ona kuti chipani cha Malawi Congress Party chidalamulira zaka 30 mdziko muno ifenso tilamulira zaka zopitirira 30 atadzimva mphamvu akuiwala kuti ulamuliro umene wabwerawo ndi wa democracy ona kuti mu zaka 5 zina zili zonse tikuona kuti pite kumasankho tikasankhe ndipo posankhapo anthu sakatengera kuti mkulu wakuti wa kuchipani kapena wakuboma adana kuti atilamula zaka zikwana 30 anthu samatengera zimenezo anthu amangotengera performance kuti mu zaka 5 tampatsa mkuluyi udzikoli wanenetsa bwanji sasa kuti amalawi amayang'ana mtsogoleri zinthu zikamalakwika samayang'ana othandizira awaya amayang'ana mtsogoleri mdziko muno malinga ndi system yathu ya unitary system anthu ndilipkhoza kuwuzani kuti alipo anthu ena kuti kunyumba kwake munthu wina wake alibe nsimba pakhomo pake koma chifoti mmene chimanga tikumva kuti chikuchipiramo alipo wina akagona ndi njala mukugona ndi njala kwake kuja iye uja saona uvuto la iyeyo aona kuti ngati ndagona ndi njala akulephera ndi mtsogoleri patakhala kuti pala nyamata pakatipa amene akuthandizira kuti zinthu zizitheke kulephera kwa anyamatawa amene amaonedwa kwambiri ama ndi mtsogoleri china chilichonse mdziko muno kayendetsedwe ka dziko lino zinthu zikamapotoka pena pake kaya kupotozayo ndi mnyamata kapena ndi wapansi penipeni anthu chimene amaona amang'ana utsogoleri ndifuna mepeke itsazo kuti munthu wina akagona ndi njala saona kuti ndi vuto lake aona kuti vuto akulephera ndi mtsogoleri chabwino pali issue ina imene mwina anthu amayizemba kuikamba nthawi ya ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi kudamveka nkhani yodulana mabere imene ijayo idaliona zimachitikadi as a historian munapeza zotani nkhani zimenezi zinkakonda kuchitika kwambiri ku Chiladzulu kuyambira chapa yasini kumapita uko ni nkhani zimene zinkamveka kuna kuti anthu akumaphedwa kudulidwa mabere ndithu analipo anthu angapo ndithu amene zimenezo zinakhazi kwachitikira mavuto amabwera ifua chani chifukwa cha zimene nafotokoza kuti chitetezo cha dziko lino chinapita pansi chifukwa zinthu zikamachitika kuti njira kuti anthu akuphedwa pamene kuti ma security agency ngati a police amene apange kafukufuku andi ukatswiri ukulu amadziwa ndithu kuti pachitika I think mukatswiri wathu akozikhala wakuti ndi wakuti koma chimene chimadabwitsa nchona kuti ambiri mwa anthu amene amapanga chiwembe chimenecho samagwidwa ndifake khalidwe limapeza kuti likupitilira ndi zimene zizi
zimayipitsa mbiri ya utsogoleri wa Dr. Bakili Muluzi. Ngakhale kuti mwina amene amachita siwo kapena mwina amachita ndiyena kapena anthu ena amangotenga pa advantage ya kupita pansi kwa chitetezo kuti khuzopanga zimene zikufuna koma zimatha zikuyipitsa mbiri ya utsogoleri wa Dr. Bakili Muluzi mu nthawi imeneyo. Nduna zimene zinagwira ntchito ndi Dr. Muluzi ena ambiri alipo ambiri eti tukamba za Brown Mpinganjira agwira nawo ntchito Auladi Musa amene sola couple Minister of Homeland and Human Affairs enanso alipo adagwira bwanji ntchito ndi nduna zimene amazisankha nthawi zambiri sipamuoneka kuti pamuoneka kukhulana sipamuoneka kusemba zimaoneka ngati anthu amapanga zofanana zitende kuti ilipo nthawi imene you recall kuti mwina pena pake zinthu sizinaende bwino between the president ndi nduna zake kapena nthawi imene pena pana khanga tipakuoneka ngati pali kutsutsana kapena it has always been a perfect line mpaka kumaliza mavuto salephera kwina kulikonse kwa amene mafotokozera muzina kuti utsogoleri Dr. Bakili Muluzi zoti mtsogoleri wakhulana ndi wakuti kumveka kweni sizimamveka mwina ngati kumene kudadzamba kuona kuti zamba kuoneka ndi mu second term mmene timafika mu chaka cha 2001-2002 pamene tikadzaona kuti zikukhala ngati kuti akuluakulu enatu mu chipani cha United Democratic Front sakugwirizana ndi chiganizo chimene Dr. Bakili Muluzi akupanga chofuna kubweretsa Dr. Bingwa Mutharika Malemu kuti akhale ngati candidate wa chipani cha UDF. Kodi zimene zija zinayamba 2002-2003 okay ndipo timanayamba kuti masankho amabwera 2004 okay mmene munkuti zinthu zina zimene Dr. Bakili Muluzi amazifuna zitakanika zinthu zake inayinkhanika ya third term itine kuti inayamba ndi open term open term itakanika imene ikabwera nkhani ya third term zonse zitakanika Dr. Bakili Muluzi ife zonse zakanika bwanji tingobweretsa munthu wina amene ndi Dr. Bingwa Mutharika Malemu amene anayimira ngati candidate zimene zija zimene zinayamba kumaonetsa kunena kuti ena mwa anthu amene anali mu cabinet ya Dr. Bakili Muluzi chifukwa nawonso nkutheka maso anali pomwepo koma Dr. Bakili Muluzi akubweretsa munthu amene sanatumikire mu boma la UDF kuyambira mu 1994. Who was initiating the third term ku UDF zidayambira adali mwini wakeyo nkhani ya third term imakhala yovuta kuti munene kuti amene ankanena ndi Ndale chifukwa Ndale zakumale kwathu kuno semunganga unene natu wanena ndi wakuti nkhani ija imayamba ngati manong'onong'o mu chipani chimodzimodzinso mu 1971 mmene Dr. Banda anakhala mtsogoleri wa moyaya wa dziko lino nkhani itu inakambidwa pa msonkhano mkhatabe imene pa msonkhanopo anthu ena analankhula kunena kuti ife even mafumu ena adanena kuti ife mdziko muno president amene tikumona ndi ngwazi Dr. Hastings ya Mzubanda basi kulibenso wina ndi nkhani imakambidwa kuna kuti manong'onong'o ndi anthu amasankha kuti ife mene nkhani itu ikunenera akulankhula siye uja yayi koma wachita kutumidwa ndi nkhani ya third term sindikukhulupirira kuna kuti malinga ni boma la democracy kutsatira mfundo za democracy kuti anthu ena anachita kufuna okha kuti tikunena kuti basi pakhale open term kapena third term ndikukhulupirira kuti mwina enu wakenso Dr. Bakili Muluzi was interested kuti bwanji malamulo a dziko lino alole kuti president akatumikira matema awiri bwanji pakhale open term ina kuti akhozanso kuzalamuliranso zaka zina zokwana 5 imene inakanikanso ndimene kabwera ya third term imene imaonekanso nayonso inaflova inakanika fa court limene ndi court lidakana kuti sizingateka mu second term zaka zomaliza za Bakili Muluzi introducing Bingwa Mutharika pamene papa how did he manage kuti no mpaka Bingwa adutse mpaka kaimire UDF for we understand even ata wina Bingu unalibe anthu ena kamene amafuna kuti azilamulira mu style ya Dr. Bakili Muluzi zinatani what was the problems zimene zinachita associate ndi kuwina kwa uyu komanso kukhala no mbali na yati UDF izonekabe kuti ikulamulira mu nthawi ya imaoneka kuti
last term ya Dr. Bakili Muluzi ikutha ngati chipani pamakhala anthu ena amene atumikira chipanicho amene okha kamadziona amata inetu ndikuthekera kuti ndikhoza kuyimira ngati president ndikutumikira dziko lino potengera kuti wani akudziwa ma standards a chipani cha UDF chipani icho chimakhala ndi ma standards akakhetsedwa kaboma ndi anthu amene ena mwa iwowo ndoti atumikira dzikoli from 1994 and kuti anthu ena amene angaona kuti zikukhala ngati kuti anthu amene anali amphamvu kwambiri mu chipani cha UDF ambiri amwalira enafe zikuoneka kuti tatumikira chipani chomwe dakali ndi moyo chifukwa mmenemo kunali anthu ena atu amphamvu mu chipani cha UDF kunali malimo Edward Bwanali kunali malimo Collins Chizumira amene ndi ena mwa anthu amene anapanga United Democratic Front kuti ikhale mmene ndi chifukwa anthu amene wawa amwalira ena mwa anthu amene atumikira ndi amene imaoneka kuti second term ya Dr. Bakili Muluzi ikutha nawonso amati mwina nafenso tikhoza kukhala ndi mwayi kuti tikhoza kutumikira dziko li pa mpando wa president ndi zimene zija zinayamba kupangitsa kunena kuti mmene timadzayang'anizana tsopano kuti mu 2004 kukubwera masankho ena koma oyimira candidate si Dr. Bakili Muluzi ena kunali mangati malemu Dumbo Lemani kunali anthu amene ankapanga object chiganizo chonena kuti Dr. Bingwa Mutharika kumapita adzakhala professor ayimire ngati pa tikiti ya United Democratic Front kunali gulu lambiri amene anali ku UDF kuli His Excellency Dr. Joyce Banda anali mmodzi mwa anthu amene ku chipani cha UDF ndi amene ankaonetsa kuti ano zinthuzi zikuona kuti mwina kodi mmene Dr. Bakili Muluzi ayimira chotsata ndi chotani ndi pamene Dr. Bakili Muluzi tsopano anapanga pick Dr. Bingwa Mutharika amene kumatsogolo pake anadzakhala professor chabwino mwina kwalero kutibalizire pamenepa because that now means kuti we have introduced Dr. Bingwa Mutharika yemwe akubwera no on political front line kudzera ku chipani cha UDF kudzera nsoma mtsogoleri amene analipo nthawi imeneyo Dr. Bakili Muluzi ndipo zimene zinabweretsa tsopano kugawanikano mu chipani cha UDF zimenezo ndizazona kutsogolo koma kwa pano pati kuthokozeni chifukwa chonena kuti munalola kuti mukhalenso mu programu yathu ya Ndale mbuyomo imene tikuyang'ana kwambiri ndale zimene zinachitika mbuyo nkukumbaso zina ndi zina zimene zidachitikapo mbuyomo zokhuza ndale kunoko ku Malawi ndikhulupirira kuti metatere mtalowa chapter cha Dr. Bingwa Mutharika yemwe anazakhalanso professor Bingwa Mutharika ngakhale kuti zina aso sinazikambe chifukwa kunali zambiri ma demonstrations aku Chancellor College mu nthawi ya Dr. Bakili Muluzi tikuliso nkhani ngazokhudza Kalonga Stambuli za Peter Mlamba zonsezi ndi zimene zinkachitika mu nthawi ya Dr. Bakili Muluzi eyetu chabwino for now tilekeze pamenepa ndi chikhulupiriro kuti tikhalenso tikukamba zokhuza program ya Ndale mbuyo mukutsogoloku koma ndithokoze kwambiri kuti munali pamenepo ndikhulupirira nkhani zokhuza Dr. Kalonga Stambuli mwakamba nkhani za Mlamba ndi Epifania Bonjesi komanso Fanikiso Phiri ena mwa anthu amene anaomberedwa mwangozi ndi ya polisi that will be our next edition imene Evans Matola we will look into that kupangiranso na kuti before we start looking at Bingu wa Mutharika mzimu wao use mumtendere next program yetu izakhala imeneyo ndithokoze kwambiri Evans Matola yemwe last week anali pano amene anafotokozeranso mbiri ya Dr. Bakili Muluzi komanso Joe Somera yemwenso wajambula programu iyi sabata ya mawa tisanayambe kuunikira nkhani zokhuza malemu Professor Bingu wa Mutharika pali zina zimene zatsala zimene sitingangozidutsa mu ulamuliro wa makamaka ulamuliro wa Bakili Muluzi umene ndithu udabweranso ndi zitopotopo zake tikamaliza pamenepo ndeti zayamba kuona nkhani zokhuza Professor Bingu wa Mutharika ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya mwakoma nonse